Jagoan batuk pilek mendekati jadwal sunat, perlu tunda nggak ya? Ini sharing info dari Dokter Sumi. Batuk pilek insya Allah tidak menjadi penghalang untuk hitan ya Mams ya. Nah kalau panas itu lain lagi ya. Panas itu mungkin ketika anak demam terus dilakukan hitan maka dia merasakan tidak nyaman double ya Mams ya. Dan demamnya nggak nyaman, hitan juga nggak nyaman mungkin. Jadi mungkin ketika anak panas memberikan saran ke orang tua untuk menunda pelaksanaan hitan. Tapi kalau untuk batuk pilek insya Allah aman.